Sikhet Sap ti hla dit ka nei a. Mi hung hlan pek sien la, thu i hril hmain. Sikhet Sap. Ka china inthoka ka naupang chite underpant ka bun hma ka lo hriet an ta. Hi hla hi. Ka dit hin, ka hla ditna a chawi thei naw a. A music tieng an inrem lai mekin. Zawnin a ti ang hrim khan. Kum 1999 khan. Hi an khuoa Ropakawta AG, Assembly of God le EFCI kohran September Day ruol intuokkhawm. Khaw khat kha, khaw khata an hmang khawm a, chutaka intin khawm a chun. Hi hla hi request-in an um a ka sak a, chu lai chun Zawn hai chu naupang chite zawn la na. Chule, kha laia mi kha, a lungril a lang um lei khan, a mi lang request a ni lei khan ka lawm em em a. Zawn khawm Pathienin ṭhuoi pei sien la, Pathienin a hma hin, a mamaw ang pei hi Pathienin a thu le hla hi pe pei dingin ditsakna ka inhlan ni raw se. Lalpan hi rawngbawl ding a phal maw? Lalpan hi rawngbawl ding a phal. Hi hnuoi taksa van ram maw? Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ei upa, rawl mawi ṭha tak petu che chun malsawmin ṭhuoi pei sien la che. Le, vawizana ka lungril um a, ei revival le chu an hme naw intel thei. Thienghlimna ti thupui hmang nang lut inla. Timothe thawn khatna bung 4 chang 12. A rengin ei ti lai chun, amiruokchu thienghlimna ti. Ei ramin a poimaw tak el ta chu thienghlimna poimaw. Thlaraua ei dam hnungin thi tin nuna thienghlimna lo poimaw nawk a. Chu chu thienghlimna chu vawizanin ei thei ang ang nang lut tum inla, ka lungril sip lem em leiin. Timothe thawn khatna bung 4 chang 12. Pathien thu thienghlim tiem nang nei tih. I naupangna chu, i naupangna tukhawmin ngainep naw raw hai se. Thuhril kawnga dam, changchi kawnga dam, hmangaina kawnga dam, ringna kawnga dam, Thienghlimna kawnga dam, ringtuhai sukhmutu ni lem rawh khai. A thu thienghlim ei tiem chu Lalpan ei renga chan singa mal mi sawm thar pei raw se. Thienghlimna kawnga dam, ringtuhai sukhmutu ni lem rawh. Thienghlimna ringtuhai sukhmutu. Tuta ringna camp ei fe mek, revival camp ei fe mek. Isun, Luka bung 19 chang 10 chun, bohmanghai zawnga sandam dinga mihriem naupa a hung a ni hrim a nih tia. Vawisunin a sandamtu a pieng ta, ti ang char. Vawisunin ta ding sandamtu pieng ta, ang char khan. Lalpa chanchin ṭha sandamna. Eini nuna hin Lalpa Thlarau pieng leiin ei Pathien chun pakin um sien la. Chu chu nun thienghlim nun thuruk nei tawh chun thienghlim dingin a mi dit a. Ei ram. Chu chu thienghlimna chun ei ram a poimaw tak a. Biel ka fang lai voi khat lem chu. Khu lai khun ka fe ṭum. Biel ka fang lai, biekin tlang in, an biekin tlang tieng a na, ka khuo fena hlak chu, a bang hlak a rap, an ekin parda hlak chu sai ip, an lo a sai ip hlak chu, a hmun thla do ta, a bang hlak chu mawng hruknan an hmang vawng ta. A khawthlak, a hienga khawthlak um lo. Direct-a suka che thla tawp khan el. Hmawl kha hnuoi tieng ei nan khaw ku kal zak el khan a. Chu chun ka van hnawm a. Chu laia ka van hnawmna chun ka hma bul an vawkpui a tung run a. Thla var kung zing bawk. Biekin lampui a tung zawng a na hi nung inlawn kek hai sien la. An nung hmu nghal ding an bawk. A mi hriet hmu naw hai sien la ka van hnawm chu tu am a na ti kha vawkpui ang thaw khan hriet dingin um tlat a. A mi tung ngha zing bawk. Muk chu muk naw de. Aw! Hnuoi tieng khawm a tho nan vawng sawp pei khan a. En kang deu hlup zing a la na. Chu laia kan hnawm lai tak chun, tlanga tak chun mai khawron mai kin ring te, inring tawk tak chun an hung khek ta. Khawtlang hi khawtlanga taksa damna chang nuomtu le thlaraua damna chang nuomtuhai chun unau zawn ṭawngṭai hlawtling uma rawngbawltu pan nuom nuomhai chun Ephesai biekin tieng pan thei ti la nung pawng chun kei chu ekin a kan ṭhung run a. Ka hming an puongna le ka umna hmun ka ngaituo chun an hme kha ka ti naw khawp el a. Ei hming ropui deu nung puong lai khan necktie lo awr inla khawlai man lan ṭhung ha dam inla chu awm ve an le. Umna hmun dinhmun chu a van ang naw ngei de. Chu lai chun aw, Korinth khatna bung 1 chang 26-a mi Lalpa thu hung thlung ta. Hallelujah, Lalpan ropuina chang raw se. Unauhai, a kona cheu hi ngaituo ro. Tisa tienga mi ṭha tam tak, mi var tam tak, mi hrat tam tak ka van ni naw zie hi. Hallelujah, Lalpan ropuina chang raw se. Ka umna dinhmun ka ngaituo Lalpa mi kona khu chu. Unauhai, necktie awr pawl le office ni tina kai pawl le, building ṭha ṭha motor-a tlantu le, thlapa vung kai pawl hai ko ding ni sien la, a mi thlang naw ding ve le, daikil kawra, ekina ṭawp taka inchunghai kha Lalpan a hriet zing el si a, mi thiem mi var vung le khel Lalpan eini hai nung kan a nih. Hi laia daikil kawra umhai Lalpan a hriet phuk tlat. Hallelujah, Lalpa ropuina chang raw se. Ha mi thlangna san ka ngaituo aw. Unauhai, a kona cheu thlangna chen ngaituo tu um. Tisa tienga mi ṭha tam tak, mi var tam tak ka van ni naw zie hi. Suol bawi an tang lai khawma, nuhmei pasal laka naw le mi ruk ei thaw lai. Nu le pa ei sukbeidong a, ei nuhmei ei sukbeidong a. Ei tarpi ei pasalhai sukbeidong a. Khawtlanga sumdawngna ṭha naw ti tinreng ei sumdawng tak hnung khawma, porchena tinreng ei den bawsiena suol a ni lo a, ni tin suolna porchena tinrenga ei porche hnung khawma, ei hming mawi taka mi kotu hi Nazareth tlangval beramte a nih. Pathien ropui raw se. Hei ha, chu chu nunnem chu ni, hla siemtuin beramte nunnem tak chu ti ang char khan. Beramte nunnemin a nunnemna silfena, a hmangaina silfena mi la ko el hi ka ngaituo a nih. A hming dam hi ka ngaituo a, John thawn khatna bung 2 chang 8-in chu, dittakhai, hmangaitu seng ei tiu, hmangaina hi Pathien inthawka suok a na. Mi tin hmangaina nei naw taphawt chu Pathiena pieng a ni nawh. Pathien chu hmangaina a nih. Hallelujah. Lalpan ropuina chang raw se. Ei Pathien chu hmangaina a nih. Hla siemtuin a hmangaina le thienghlimna ka ngaituo chang ka tan, ka ta dingin van hmun a um rawm. Hmun a um naw, a hmangai tuipui a cho naw chun lo ti chu. Ei suolna le ei porchaina ngaituo chun chu aw, vana hai khin ei ta dingin hmun um naw, a hmangai tuipui a cho naw chun. Sam number 29 chang 7 chun, tukhawm naw unau khawm intlan thei naw nia. An tlanna chu Pathien kuoma pek thei bawk naw ni. An nun intlanna chu to tak a nih an ti chu. Sum iengzat khawmin dei in dei naw ni. Unau ta dingin tu'n am Pathien kuoma intlanna pek thei ta? Krista hla siemtu'n thisen man tam taka intlan ka nih. Nau tak ro hluotu dingin ti chu. Sawn nau ni lovin, sawn naw tia piengthar loa hremhmun tla naw tlel ding ni lovin, chatuon hringna chang dinga, nau tak ni dinga, Krista Kalvari thlaa min thlan ei nih, thisena min chawk ei nih. Hallelujah, Lalpa ropuina chang raw se. Chu dinga Lalpa mi thlang suok hai nih. Unauhai, a kona thlang ka cheu ngaituo ta um. Tisa tienga mi ṭha tam tak, mi var tam tak, mi hrat tam tak ko an ni naw si. Chuong lai ama ka lungpuong lai chun, ka umna dinhmun le a ka hming an puong ka chu ngaituo chun inhme ka ti naw khawp el a. Ana chu miracle chu. Ei umna ei suolna ei hre zing la che khawm, mi fel lo le ṭha lo inngai la che khawm, Lalpan a lo sukthienghlim ta che a, i hming lamin a lo ko ta che a nih. Lalpan ropuina chang raw se. Unauhai, a kona le thlangna cheu ngaituo ro ti chu. Tisa tienga mi ṭha tam tak, mi var tam tak. Ei nai ang chan naw thei le. Sipai te te inbei laia, Sinlung Tiger-a mi nauhai sukthlabar khan a. An ṭap hel ul khel khan a, ṭha lo. Mi nauhai lak chu a ṭha inchuktir um lo. Zo ro chang kha le thunawn sak thei naw kha chu mi pawl naw ro. Zamaw le na zo ro le chang kha le thunawn sak thei naw naw kha chu ka kit an ni naw pei le. Naupang kha ka siem ṭha naw. Ka dinhmun le ka umna hmun ka ngaituo chun kei khawm hi lai taka ding chun thienghlimna nei ding chun chu ka tling naw ni. Amiruokchu Krista zarin ka thienghlim ve ta. Krista zarin ka huoisen ta tlat a nih. Hallelujah, Lalpa ropuina chang raw se. I dinhmun kha zuk inngaituo rawh. Tukum hung sung po po i thil suksuolna kha zuk ngaituo ta. Zani hmasak lai ei khel hrilna le mi va hlemna po po zuk ngaituo ta. Lalpan mi thungrul ding ni sien la chu aw, Satan khawtlang kuo kawi nei kawi thla tup tup el ding a nih. Diabol chun nui hum hum a ta, hathlam humin. Satan hathlam ka tina naw, ka hmu thak nawh. En ro, ka rawihai khun un kawi dup dup rek ta khawm i ti nga ta. Hremhmuna kawi dup dup dinghai kha Lalpan vanram leilak a mi lo daw pek a. Hallelujah. Lalpan ropuina chang raw se. Rul lu ei tan ta chun a chuk thei ngai nawh. Hremhmun lu chu Lalpan lo tuk chan a. Leilak van tieng a lo daw a. Hremhmun leilak chu vanram leilak a lo changtir tlat a nih. Ei va hang vang nei lawm lawm de aw. Vawizana chu chu Thlarau Thienghlim dawngtu le chu chu nunna Thlarau dawngtu a chun Lalpan thienghlim ding mi poimaw ta si a. Thienghlim ding mi dit ta si a. Ei ram hi. Ringtu inti seng seng thienghlim thei chuong lo. Ringtu ti seng seng hla siemtun pet dan le du dan lo dang zo ta ta. Pet dan du dan danglam thei ta chuong lo. Piengthar ni si, Pathien lalrama ringtu ni si, be Bible kep ve si, Kristien inti ve si, amiruokchu mi ze danglam thei lo. Ringtu. Vawizan naw, a nauhai mi hmangai lo lo, thlarau mi sandam tak hnung khawmin, ei ni tin suol ei nun hne thei naw, an thukin sim ding le, nun hne thei dinga thienghlim ding Lalpan vawizan mi la kar a ni chu. A mi la phut zing a ni chu. Hallelujah, Lalpan ropuina chang raw se. Tulai camp lai khawm an tin, camp 60-na lai khan an naw. Camp par lai khan piengthar naw naw ṭawngṭai ro, Lalpa ko ro ei ta. A ṭhen sandam hnung chang tak khan an lawm te lo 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 tin, Lalpa, hung el ta la, Lalpa hung ta rawh, kan ngai che an ta, an lo ṭawngṭai. A sira pa hlak khan la hung naw rawh, la hung naw rawh, Lalpa lo ti ve thung. Camp par hai ni chu, tua 60-na mi hai. A sira pa kha piengthar ang lawm te lo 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 khan um ngai na, hril ngai na hriet naw. Lalpa, hung el ta rawh, hung el ta rawh, i kan ngai che, hung ta rawh, Lalpa Isu hung ta rawh, amen, ti lai. A sira pa lak chu la piengthar lo, ti lawp lawpa um chu. La hung naw rawh Lalpa, la hung naw rawh, la hung naw rawh. Vang buoithlak de aw. La hung naw rawh Lalpa. A pakhat pa lak chu lungawi thei ta lo. Kem ni naw si la chang hnek thlu der ding. Kem lai ni leiin a hnek nuom naw ni chu. Ei kem hi pui a chi khawm ei kim tho a nih. Tlangval pa a sukin khi lai khin suol a hung inhri ta hung ṭawngṭai suk. Lucifer hai hotupa khel a ka tun chu Nazareth Isu khek ding an ta. Hallelujah, Lalpan ropuina chang raw se. Le Lucifer khek zing zing pa kha khek ta loin Nazareth tlangval a khek ding an ta. A va hang hne ram ram ngei de. Lalpan mi a them hai chun va hne thei ngei de. Lalpan mi tawk hai chun a va danglam ngei de. An ṭawngbau suok khat hnena ram an hlak a nih. Hallelujah, Lalpan ropuina chang raw se. An ṭawngbau suok hai khawm hnena an ta. Lucifer lo the, Diabol nasa taka lo seisak hlak hai khan seisak ta nawh. Tu an tawk chu Lucifer an Diabol ta dinga ka lo khekna ram po po hai kha Nazareth Isu khek ding an ta. An va hang hne saw ram ram thei ngei de. Khawlai khawm an intin nawm. An kem neina khan. Thalai kem tlang, nunghak tlangval kem a zin ei lai ni ti. Sandamna thu puonga. Ka dam a nih, Lal Isun a sandam ta cheu an damna, damna chang tuai ngir suok ro ti an ngir lai. Ang tlan thei thut a tin nawm. Pu ka ngaizawng nu na mi the ni. Mi'n sandamna an ngaituo lai, a ngaizawng nu lo buoipui char. A van ang naw thei de aw. Damna thu an puong lai. A van ang ta naw lawm lawm ngei de. Unauhai, Lalpa nang le kei thienghlim dinga mi ko a na. Peter thawn khatna bung 1 chang 9 ni chun, nangni chu chi tlang, lal thiempu, hnam inthienghai in ni si a, Pathien mihai in ni ngei in ni si a ti chu. Hallelujah, Lalpan ropuina chang raw se. Lalpan mi thlang suokhai in ni, nangni chu chi tlang, lal thiempu, thiempu ni mi pek a, hnam inthieng la mi pek bawk a, Pathien mi mi ni a mi ni tir bawk a. Hallelujah, Lalpan ropuina chang raw se. Hey ha, nangni chu Pathien mi chu in la ni naw deu a khawm mi tin naw. Thiempu in la ni phak naw deu a mi tin naw. Chi tlang khawm in la ni naw ti khawm a tin naw. Chi tlang in na, lal thiempu, hnam inthieng. Hnam inthieng thienghlim, piengthar ta ringtu reng reng chu hnam inthieng ni dinga Lalpan a thienghlimna min ṭawmpui ni leiin. Chuleiin chun thienghlimna kawng a ringtuhai suok hmutu ni rawh ti kha a poimaw. Kei khawm ka piengthar zo tir khan ngaizawng ka nei ve a. Ka ngaizawng nu kar khat khawm kan inngaizawng hman le. A neituan an lo ṭhuoi dei. Bu ka la hang hei ve la nih. Ka nun bawi bu hung far a ti khawmin. A lo far ro, lo far ro ka ta. Ka hmel kha ka lang suk por vel te. Pindan a khan inti missionary deuin, inti thlarau mi deuin ka lo va ṭawngṭai vel. Lalpa, a hmel ka hmu ta, ama ka chang ta naw, ka hmel bek min hmu tir rawh ka ti chu. Ka va amen chu, ka zuk amen chu. Nuhmei le a ṭawngṭai ka ta kan sak khawp el a. Dik tawkin bu ka lo va bei ṭha nih. Ka ruolpan hing vet vet ta lak law, hing lak law chu. Ei mualpho ta lak law, a dang zawng naw kei ti. Zawng rawh khawm, zawng naw rawh khawm ka ti na lo zawng a. Zingkar lo va bik kha. A rem a rem naw khawm ka hriet naw, a ṭha tak kha aw, a hung ti ni sa. A ṭha tak tak ni ni ti ka ta. A suna chun ka va leng ta. Ama pa ama nu laka tlangval pan kurtei lo thetpui. Her awt a lo her a, pat hiengin ri aw, aw tlan thang kur her awt hril ang a nih. Ka va nei set set a, kurtei chu ka zuk fak a. Chu zingkar an thil hril kha a ṭha naw ka zuk ti kha. A mi en veng veng. Che rawh. Ka Kurtei pa khawm ka hriet naw, kan hem, kan hem a, kan in kan hem thlung der a um. A va buoithlak ta de aw. Tui ka va chawi a, litre 25 ka phur a. Nuhmei ruol chu aw, mi pa na chai le chu, chu pa chu mi chai an tan hril dam. Ka chai khawm an naw ka ruol pa ti ni. An ngir bum an min nuisan el ta. Ei hmel la ka mi hmel ang ve lo. Kan ruol pa pakhat an hmai ang phin naw ning. Ka hmel a ṭha ta. A hang phi nawk a, sabon a hang nal a. A sira pa chu indon nawk a, ka hmel a ṭha ta. A hang indon nawk kha. A pakhat pa lungawi thei ta lo. I hmai phi phi naw rawh, vak rawng an thleng ngai le. A sira chu ni nga te. En vang vang khawmin Lalpan malsawm tu la um chu malsawm raw se ti ding deu thaw chu ni nga te. A sira chu ni nga te. Chuong ang deu a hmel si ve hei na maw. Hi po hi ka le la na kei chu. Khawm ka pil rek vang a na. Mi ding phak lo hei na. Tum ka ti kha. Speaker pan zawng ta. An kawl a speaker pa kum zing khawmin khawn lem ta mi chibai bawk kan char char a. Tlang rama kem ka va nei, ka zu nei ding khawm khan an mi awi naw, tu la ni thum an mi la te san e. Buoi hi chu buoithlak e. Aw, thei Lalpan dung insang, dung inhnuoi hmel si hmel ṭha en naw. Samuel kuoma chun mihriem chun pu tieng mawi le na, kei chun sul tieng ke na mi. Hallelujah, Lalpan sa raw se. Lalpan pu tieng an a en naw. Mihriem chun dung tieng thilna varna hmel ṭhatna a awm tawk a, mai chu speaker chi ni. A en ve naw, lungril tieng hai kha Lalpan en lem hlak a nih. Lalpan lungril thienghlim hai dam kang hlak. Lungril porchen a ngaituo lo hai Lalpan a kang hlak a nih. Hallelujah, Lalpan a chang raw se. Hei dangin thienghlimna poimaw. I lungril a thienghlim si naw chun a ṭangkai chuong naw nih. Chu lai chun Lalpan thu hung thlung ta. Vana khin nang naw chu ka dit tu am an um a. Hnuoi khawm nang naw ka dit tu khawm an um naw, nang naw chu Lalpa tieng char. Ti ziek Sam number 73 chang 25 mi khawm thlung ta. Ei ha, ṭhalai hai, vawizanin khawvel tienga dit dang ei la hau sung chu Lalpa rawl hri thel hri sel hlak i tih. Hallelujah. Lalpa ropuina chang raw se. Dit dang ei hau taluo pha pha chu aw. Ei mi kun lalna khawvel thil tienga tam pha pha chu Pathien kun thu thlung dinga thlung thei ngai le. Lungrila thienghlimna, nunghak tlangvala thienghlimna, ngaizawng kawnga thienghlimna. Hallelujah, Lalpa ropuina chang raw se. Thienghlimna poimaw ngei de. Genesis bung 12 chang 4 inchan, chang 12 inchan. I laibung le i sul le kuoi paina kun suok dawk rawh. Ram ka lem entir ding tieng che chun fe rawh. Lalpa thu thlung tlat Abraham chu. Abraham a ni, Abraham a ni lai chang 4 inchan. Lota chun a zui ve a, a ti chu. Chu lai zuina chun chang 10 inchan Kanan ram an lut hnung chun ṭam hung tlat a. Aigupta ram an chu fe hnung chun a nuhmei Sarai kha a chu chan vawng a ni kha Sarai. Lalpan Sarai a thleng hma Sarai a ni ni kha. Bung 13, chang 5, chang 6, chang 7 chen inchan. Pathien chun ṭhuoi sa lo ding Lota a ṭhuoi sa la, a ṭhuoi sa lei chun Lalpa rawl chu a tlung thei ta nawh. Pathien rawl a hriet thei ta nawh. Lota kei tlana ding chun, a ṭhe ṭhawmna ding chun, an ran puhai lai chun a hung sukbuoi ṭan ta. A unaupa Lota fe ve khawm chu ran a hung hau ve ta a. Abraham khawm chun ran a hung hau ve ta. Abraham le Lota chu Lalpan kei ṭhe nuom ta chun an ran puhai lai chu hung sukbuoi ṭan ta a. Hei ha. Ṭhuoi sa lo ding ti sa Lota ṭhuoi a. En tum ei nam ti sa Lota ieng am Lota ti sa ieng am ei hau. Tuta ei ngaithlak ang chan in, ei ngaithlak char khan in. ठीक है सब, सब ठीक है सब ti khan in. Hi ngei hi a lo ni maw Lalram chu, ka ditthangna reng inleng naw na. ठीक है सब, सब ठीक है सब ti naw chu. Hril ding ka nei ta naw Lalpa. Lal thu le khawvel ropuina a fawm an hnawt ka tum zing laiin, Lalpa hni rawngbawl ding a phal naw. Hi hnuoi taksa vanrama hin. Hallelujah, Lalpan ropuina chang raw se. Lalpan pahni rawngbawl ding a phal ta naw hi hnuoi taksa vanrama hin. Aw, kei Lota thuoi sa Lalpan rem a ti ta naw, kei ṭhe nuom ta, ran puai lai chawk buoi ta. Abraham kuoma chun Lalpan thu tlung nuom ta si, an ran puai lai chawk buoi chun Abraham chu beidawng ta chun, unau a ni si a, ran puai lai chun buoina tlung hram naw raw se. Nang changtieng i fe chun kei vawitieng fe ka ta. Nang vawitieng fe chun kei changtieng fe ka tih. Entam ram chu ka pum nuom duoi el si a. Lota chun Sodom khuo, Sodom le Gomorrah la suk, Lalpan a suksiet hma ni lei khan a zuk en a. Aigupta rama an zu um laia tui thak fur ram ṭha dang khan a zuk hmu khan Sodom le Gomorrah ram chu Lalpan a suksiet hma ni lei chun a zuk tlang ta ni chu. Lota hi hang hmu inla chu ngir ta, ram ṭha ṭha ti ka ta, khi kawl suk suk mei ti ka ring. Lota chu aw, Lota dit tlang Jordan phaizawl, suolna tinrenga sip ram chu, tisa dit tlang Lal malsawm lo ram, chi lunga inchangna ni. Tisa dit tlang, kha tisa dit tlangna ram chu Lalpa malsawmna ram an ngai naw. Vawizan i tisa i ngir sung chu Lalpa ngir dawk thei naw ni. Nangma hringnuna tisa ram i la ngir sung chu Lalpa raw hring ngai naw ti ni. Tisa dit tlang Lal malsawm ro ram, chi lunga inchangna ni. Hei ha. Lota tisa ram a dit tlangna ram chu Sodom le Gomorrah, suksietna ram, chi lunga inchangna ram, thina ram, beidongna ram. Vawizanin mani taksa tisa dit dana Lalram i khal sung chun Lalpa in thawn thei naw ti ni. Aw, khei a. A nang inṭhe phing chun Lalpa le nang inṭhe, a unaupa le nang inṭhe chun chang 14 a inthokin 18 chen khan en suk inla a hril a ni kha. Abraham chu Lalpan hung biek ta rawlin, Abraham, dak la. Ram ka pek ding che ni, nang i thlahai, nangma le i thlahai. Sim tieng dam, hmar tieng dam, pang ro. Hallelujah, Lalpan ropuina chang raw se. Lota thuoi sung chu Lalpa rawl a hriet thei naw. Harsatnain Lalpa rawl a hriet a nih. Lota fe tlak, Lota le inṭhe char chun harsatna rawl an, harsatnain a chawk buoi ta naw, ama rawl a hung tlung ta. Hallelujah, Lalpan ropuina chang raw se. Ei ramin aw, ei harsat le ei beidong, ei nathai hi mani dit dana tisa rama la tam leiin Lalpan mi chhek dar lo nuomna khawm a ni thei nih. Tisa Lota i la khal rawl sung chu Lalpa rawl insung an dit tawkin Pathien ram in leng thei naw ni. Ieng am a na, Lalpa ram an leng theina ding chun i nina kha hlip thla rawh. Ṭha in tina kha hlip thla rawh. Fel in tina kha hlip thla rawh. Hre in tina kha hlip thla rawh. Thlarau chang, thlarau dawng insang in tina kha pai thla rawh. Sawma pakhat pek rawl in tina ram kha pai hawn rawh. Kohran rama ka sawl bik a nih tina rama pai hawn rawh. Pathien Lalram i chapona ding um nawh. Ei theina um nawh. Lalpa hratna zar chau a nih. Hallelujah, Lalpa ropuina chang raw se. Chu chu poimaw, pei thla ka poimaw. Inhlip thla rawh. Thaw rawn in tina kha pei thla rawh. Hei ram pu thaw rawn in tina, fel in tina, hrat in tina. Revival ei hril le kha laia, van in rum hra hra lai taka ruo sur le tui hawk tam lai an inbiel lai kan ring a, a thar ring um lo. Kha lai kan revival an ta, ni tina, ni tina revival dang um lo. Aw, khei chung tieng te ko revival thlarau thienghlim inhriettirna le, hlim ram le nun ram tawk harna le chenchilna ram thlarau tieng pang nun ram, mi tawk fe a Pathien tieng a rawl dawng thei ta lo. Abraham khawm unaupa Lota thuoi sa lo na thuoi leiin, Lalpa rawl a dawng chel a dawng chel a ni. Vawisun aw, i nina kha hlip thla rawh. Thienghlimna Pathienin a thienghlim a nih. Lalpan hi rawngbawl a phal ta naw, Lalpa in ei rama hin. Upa ni hma khan chu upa ni an hawk. Pathien rama khan upa ni charin a ngaidan a tlanpui nghal hlak. Pastor a ni hma khan chu tlawmngai takin a dit dan ram khawm tlanpui an ta. Saula lungril ang chu pun naw hram ei tiu khai. Ka hal naw cheu. Piengthar lo hai ni ka hal. Ei ramin chu chu ni. I thu naw chun kan hringna hi aw iengkhawm a ni naw ti ni hla siemtun. Ei hringna lak chu kut phabawk chen chau a ni si a. Kan dam sung kum hai Lalpa kut phabawk chen chau a ni ti chu. Mita ei hmu le, vuongna khawmin mita ei hmu le, na ei hrietna hi, a kar chu kut phabawk chen chau a nih. A hang tawi zie chu. Ei hringna khawm hi Sam number 39, chang 5 en chun, kan dam sung kum hai kum kut phabawk chen chau a ni ti chu. A hang tawi zie tawp a nih. Ei dam sung kum tawi ti hin, Lalpa ta dingin thienghlimna hin thienghlim tang ei tiu khai. A thienghlimna ei ṭawmpui thar ei tiu. Hallelujah, Lalpa ropuina chang raw se. Aw, kei Lalpa thienghlimna mi na hmu chieng pha pha chu, a taksa an suk thienghlim nuom hlak a nih. Lalpa thienghlimna koi hmu chieng naw lei ku naw, en suk pawr che hlak a nih ti nam. Leviticus bung 11 chang 45 en chun, Aigupta rama inthoka ka in Pathien ni ninga ṭhuoi suok ta cheu ka thienghlim si a. Chuleiin chun nangni khawm in thienghlim ding a nih. Eden Aigupta inthoka, thina Aigupta inthoka mi ṭhuoi suoktu chu a thienghlim si a. Chuleiin chun nangni khawm in thienghlim ding a nih. Hallelujah, Lalpa ropuina chang raw se. Thienghlim ding a mi ti. Ei ram a pawr che ta. Ei ram a si ta. Ei ramin Pathien mi kan than nawk ding chun thienghlimna poimaw. Ka ngaituo ni, Ezra hun lai khan. Ezra bung 9 chang 2 en chun hin mihai Peris mihai ram dang pathien hai innei ding a ni nawh. Korinth hnina bung 6 chang 14 en chun. Hi na mi hril pek a ni kha. Ringnawtu an inruol naw takin ringkawl ban hmun khat naw ro. Ritlona le felna ieng am inṭawmna an nei a. Belial le Krista khawm ieng am inremna an nei a. Thim le var khawm chun ieng am inngeina an nei le. Milim le Pathien biek khawm chun ieng am inṭawmna an nei le. Eini chu Pathien ring biekin ei ni si a. Chang 17-a. Chuleiin anni inthokin hung suok unla, a tumin um ro. Hallelujah, Lalpa ropuina chang raw se. A tuma um ding mi ti ni kha te. Anni inthokin hung suok unla, a tumin um ro. Belial le Krista inremna nei naw. Ringnawtu le ringtu khawmin chan hmun khat an nei naw. Piengthar lo ku chun ringnawtu khawm ngaizawng mei mei ngei naw ni hai. Inkhawm pei naw chu dawn mihai khawm dit thang mei mei ngei naw ni hai. Saw lai san nupui pa dang a. Ringnawtu vai chu nia, an a pasal chun keini hnam dan chun nuhmei pahni pathum nei khawm a poi naw tia. Kan hnam dan a na ti ve tlat a, ama nu chun. Inṭhe nuom si a na chu hmangai si. A nuhmei thar hung nei pa hung nei nu le chun inṭhe hai si la ta pu mi ṭawngṭai pek rawh ta. Ringnawtu le inruol naw takin ringkawl ban hmun khat naw ro ti si. Kristien ni si chun, Kristien pasal tam a tam nei ding an tam ve le. A sum du lei. Ei ram hi chu, chuong ku chu ni. Vai pakhatin a hlem ai ni, mi khawm hming chu hril dal ka tih. A nuhmei chung thiel ta. Chun kan hnam dan an en ta. Eini mi nu Kristien nu chu an ruol ta. Lungril na chu um vawng vawng de aw. Kawng iengkim a lo thienghlim ve ta ngei tiu. En zawp ta lo ni ti nam. En zawp ta lo dam an nawm. Nauhai lak chu ṭha ṭha nuhmei ṭha ṭha. Nau tlangval hai khawm nuhmei ṭha ṭha nei a si la ti ei nuom a. Nau nunghak khawm pasal ṭha ṭha nei a si ti ei nuom seng a nih. Ana chu mi ruok el chu. Lalpa chun pu tieng mihriem en dan en naw, lungril en hlaktu Pathien ring tieng en lem ei tiu khai. Hallelujah. Aw, khei pu tieng mawina le pu tieng insung chu, insung inhawi ngai naw ni. Sungril an hlaktu tieng i ngha pha pha chun, kawng iengkima thienghlim hlak i ta, Lalpa insunga cheng nuom tang a ta, inhawi ti tang a ta. Hallelujah, Lalpa ropuina chang raw se. Inhawi ti ve ta ding an nawm, ku chun. Sungril an hlaktu Lalpa ni sia. Piengthar lo reng reng chun innei dal ro. Esra hun lai khan innei pawl a phal naw, hmelmak nuhmei innei a phal naw lai chun. Esra bung 10 chang 1 a inthawkin chang 5, aw, chang 5 chenin chun. Hmelmak ram dang nuhmei, hnam dang mi po po nuhmei an innei hai khan an pei thlak chun. Lalpan Israel ram chu mal hung sawm nawk an ta chu. Hallelujah, Lalpan ropuina chang raw se. Vawisun hin hmelmak ieng am i nei a? Exodus bung 19 chang 10 a inchun. Mosie, Pathien kan hmu nuom, Pathien hmel kan hmu nuom an ti lai Israelhaiin chang 10 a. Mosie chun Pathien kuoma hang ni chun, Pathien chun Sinai tlang chu dai siem i ta, ran khawm an tawk chun an thi ding. Tu khawm mihriem khawm tawk chun thi ding. Chang 15 a inchun, nuhmei pasal khawm lo sukpawr che lo ding. A va hang thienghlim lawm lawm de aw. Sinai tlanga Lalpa hung ṭum ning chun nuhmei pasal khawm sukpawr che lo phal naw. Thienghlimna Pathien a nih. Ei Pathien a thienghlim el sia. Lo sukthienghlim naw, tu khawm lo thempawr awi lo tir. Ei ram hi a sawp ta lo ta te. A tirdak um ta lo pek pek an tan naw ei ram hi. Tirdak um an tan naw. Thienghlimna kawng ringtuhai sukhmutu ni ro ti ni kha. A va poimaw ngat ngat. Aw. Ei ram hi pawr chen ta te. Thuvar bung 3 chang 9 a inchun. I thil nei Lalpa chawimawi ro ti. I hlawkna po po ra hmasa el. Pathien ta dinga sum inro tlat sin. Pathien ta dinga mani insin khawm inro tlat zing. Nauhai school ṭha ṭha min kai tirtu tu am a na? Boarding ṭha ṭha min um tirtu tu am a na? Vawisun chena hrisel le dama mi petu tu am a na? Tha le zungzam hrat taka mi la petu tu am a na? Lalpa Jehova Pathien hnuoi le van siemtu ni. Lalpa ropuina chang raw se. Ramin chu chu hin puk naw tlat an ti. Ka nau ti thak naw, i nau a dam naw pha chan thuneina i nei thak naw. I ko ding chu Lalpa tho a nih. Hriethiem theina Lalpa rilna mi ṭhangpui thar raw se. Lalpa ta ding hringnun par suok hun ta de. Ei nau nunghak, ei nau tlangval, ei nuhmei pasal hai. Pathien ta dingin deng dawk tir ta ngai tiu khai. Joseph-a film Mosie cassette. En ding tam a tam um lai a Zee TV. Korean film en ngat ngat. Ei ramin chanchin ṭha la par chen ta ti. I thil nei Lalpa chawimawi ro tin. I mobile, i computer Lalpa chawimawi ro. Banghai dam hin Korean picture, vai picture dam hin tar a. Thla tin bufai bag khat an hung thawn khawm an le. Chu nu chu chu pa chu. Pathien hla ngawt an na mobile-a, an insung khawm. An banghai khawm Isu thlalak vawng an ta. Lalpan ropuina chang raw se. Ei ram chu chu poimaw an ta. Peter thawnkhatna bung 2, thawnkhatna bung 1 chang 15 a inchun. A kotu cheu chu thienghlim angin, nangni khawm in thilthawna po po, in thilthawna kawng tinrenga lo thienghlim ta ro. Lalpan ropuina chang raw se. A mi kotu chu thienghlimin, in thilthawna po po, in thil neina po po, in thawna kawng tinrenga lo thienghlim ta ro. Tar pathumin Korean cassette an lo en a, Korean ti film. Tar an ni chu. A khawmuol hi lo taka tar takin remote a lang chawi ve. A va zuk buoi thlak lawm lawm de. Aw. Ei hmangaihai ngaizawnghai Pathien ram mi chawk buoiin chun vawizanin delete nghal ro. Mi hranglai hlui ka zawng a nih vawizanin kei khawmin. Krista zar, Krista pasalṭha kei khawm a nih. Vanglai hun taka, kum 33 lai seta, pasalṭha, mi hrang Nazareth tlangval ei ta dinga fam el chu. Vawizanin nunghak vanglai tak, i tlangval vanglai tak khan, Pathien ta ding fam i chang ngam ve naw maw? Le. Khawvel um ei na zu dawn mihai chun ei lan thlang ding a na. Dawn pawl ei ruol ei ṭhen le ruol, dawn pawl ei khel len ei lan thlang ding a na. Tuhin. An suksawl hle che ni chun iengtin el thei ta. Vawizan. Hla siemtun sakawr chung chuong hai lai ka nun a buoi si chun. Jordan ram ngawpui ieng chang chuong ka ta. Hallelujah, Lalpan ropuina chang raw se. Sakawr chung chuong hai lai ei nun a buoi si ni chun. Jordan ram ngawpuia chun. Vawizana sakawr thlarau thienghlim sakawr ang ela invir vut vut hai lai i nun a buoi a. I khawvel tisa nun ram i pei hawn ngam si naw chun. Jordan ram ngawpui i khat chau i um ni chun. Ieng chang chuong ta mi ta. I hmabak chu tluk a nawh. Vawizanin chan a poimaw ta. Dit lo malsawmna ka dawng an ti, dit lem ka thlang thei chuong si naw. Lalpa malsawmna tinreng hai. Hallelujah, Lalpan ropuina chang raw se. Thi khe sa a lo ni vawng. Dit lo malsawmna i dawng a nih. Dit lo malsawmna chu iem a na? I hmangai tak kha in thla thu ta sia. Vawizan i delete thei lo i mak sei naw kha vawizan Pathien hmingin delete ding ka ngen che va. Rohlu mangṭha. Aw ka rohlu mangṭha in tlai tu ta si maw. Lalpan ropuina chang raw se. Luka bung 9 chang 23 in chun, tukhawm mi zui a nuom chun, mani hnawlin nitin a cross putin mi zui raw se. Chanchin Ṭha John bung 12 chang 16, chang 26 in chun, ka rawngbawltu khawm chu ka umna um a tih. Lalpa hnungzuitu chu Lalpa umna um a tih. Vawizan hin a poimaw. Sam number 34 chang 14 in chun, suol chu maksan la, thil ṭha chu thaw rawh, inremna chu zawng la, hnawtin hnawt rawh. Suol chu maksan la, suol chu fesan la, thil ṭha chu thaw rawh, inremna chu zawng la, hnawtin hnawt rawh. Thessalonika thawnkhatna bung 5 chang 22 in chun, suol anga inlang po po a thawk tin sie kieng ro. Hallelujah, Lalpa ropuina chang raw se. Chulai chun ringtuhai, thienghlimna kawnga ringtuhai sukhmutu ni lem raw khai. Chu ding chu Lalpan ei renga chan seng mal mi sawm that pei raw se. Ei nunghak vanram a mi suok sien la. Nun dan ka lo thiem ta. Ti lang sak ei ta. Krista vanga tuar ngam, Krista vanga chan ngam. Channa khela lungawina. Hallelujah. Hallelujah. In surrender pei. Kai kha suk ring tek zo ro.